Up Gunners! Xhaka don arrive Emirates to sign im contract o. The Swiss international bin visit the Highbury office dem, plus the stadium and the hub. Even as Switzerland no fit progress pass Poland and say Xhaka sef miss im penalty kick, fans dem still get hope say e go perform wella for Arsenal next season. Up Gunners! Alex Oxlade-Chamberlain don continue im training to recover from im injury ahead of next season. On top that one, the Express newspaper for Jan don report say if he no perform well next season, Arsenal go review im contract when the season finish o. Up Gunners! E fit be say Aaron Ramsey go captain Wales if Ashley Williams no dey available for the quarter-final of Euro 2016. Wales go face Belgium on Friday from 8 p.m. We wish Aaron luck o. Up Gunners! Bellerin and Spain don comot for the round of 16 for the ongoing Euro 2016 as Italy show dem shege with two goals wey dem no even reply. Unfortunately, Bellerin no feature for any of the match dem wey Spain play. Up Gunners! England sef suffer shock defeat to Iceland on Monday night wey put full stop to dem Euro 2016 dream o. Wilshere bin feature as halftime substitute, but nothing wey e fit do to stop Iceland dem movement. Na 2-1 that match take finish as Iceland bounce back from Wayne Rooney 4th minute penalty. E pain us well well, but make the boys return o, make dem rest as dem dey prepare for next season. Up Gunners!